Hai guys, jangan lupa ya tonton, like, komen, dan subscribe-nya. Kalau enggak, gua jambak bulu mata lu. Nggak adek, boro-boro pengen masak, kerjaan rumah kek, apa kek. Ini mah kerjaannya bongkar motor mulu, udah kayak anak lanang. Ampun dah, punya adek perempuan. Coba aja sekali-sekali gitu, nongkrong di tempat hit. Kan siapa tahu aja dapat jodoh orang kaya. Ya. Ya ilah. Bong pisang. Suwe banget dah nih motor. Aduh, ribet banget. Suwe nih motor. Jepit gua. Aduh. Kampret, kampret nih. Aduh. Oh, Jak kan. Eh, Jak. Oi, Mana lu? Kepo lu, Po. Udah sini, bantuin gua. Ada kopinya nggak? Mau kopi susu ada semua di mari. Oke, jadi. Ah, lu. Dari mana lu? Kepo lu, Po. Eh, bantuin gua gitu dah. Di motor gua. Saban hari kagak mau nyala. Sini dah lu nya. Kenapa emang? Emang kenapa ini, Po? Terus ini motor sehat-sehat aja. Nggak tahu nih, dari kemarin soak kali akinya. Coba lu cek dah, ya. Bentar, bentar, Po. Maksudnya gimana? Akinya soak. Lah, apa jadi muka lu yang cemong? Bentar, bentar. Ya, mulai nih. Langsung gua nggak enak nih. Waduh, si Slamet nih. Angkat dulu. Halo? Mbak Fitri, saya minta tolong. Saya mau ke tempat pemancingan, pemancingnya Pak Aji. Yaudah, ya, udah lu tenang baik di situ ya, Mas Slamet ya. Ya udah, saya tunggu sini ya. Iya, nanti saya jemput. Perasaan gua udah nggak enak. Makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, si Mas Slamet nih. Kayaknya dia buat telur asin buat gua. Tuh, kan udah Dia minta anterin enak. gua buat ke pemancingan. Pemancingan mana? Sono ujung. Ini belakang. Iya, tempat pemancingan Pak Haji. Ya ilah. Terus? Iya, minta tolong gitu motor gua benerin. Ya, akinya pada somprak. Aki ngapa jadi muka lu yang cemong? Biasa memang ah. Iya, begitu dong tau sendiri gue suka yang dicemong-cemongin kan. Ya udah pokoknya nih, kalau lu mau bongkar nih ada pacul ya. Nih ada Gila, ya, buat nih ada batang ini nih buat ngorek-ngorekin ituan kek. Ya. Pokoknya gue dapet dulu, nggak enak gue nggak selamat ya. Udah ya. Jangan lupa benerin motor gua. Ya. Oke, cabut dulu, bye. Assalamualaikum. Terus gue dapet apaan ini? Dikasih pacul gue. Mau bertani. Ah, bener-bener tuh orang. Eh, Mas Slamet. Ya? Eh, Mas Slamet, saya jadi ikutan Jawa. Nggak apa-apa. Gimana, Mas? Mau kemana? Mau ke pemancingan Pak Aji. Oh, ya udah. Ini muka cemong kenapa? Biasa kita mas sering bongkar-bongkar. Bongkar apaan ini? Ya, bongkar ya yang bisa dibongkar. Bongkar pulus, duit. Ya, apa bae lah. Lah, Oke. gue jadi ikut-ikutan kan Mas Slamet ah. Yaudah, Iya. mau ke tempat penjualan Pak Haji kan? Boleh, ayo Yaudah, anterin. yaudah, saya anterin deh. Wah. Gila. Suruh benerin motor dikasih pacul. Apa yang mau dibenerin pakai pacul? Ah, tani kali gua. Suruh benerin aki, dia larinya ke rantai. Ngapain coba? Duh, kemana tuh bocah? Kabur-kabur baik, pakai bocah lanang. Kayak ada Bang Jaka tuh. Bang Jaka mainin pacul lagi. Pacul panjang. Kayak suka nih panjangnya. Panjang kayak Bang Jaka. Widih, kemana? Lingkungannya enak ye, kena nggo luru iwak bentar apa iwak bandeng ya. Eh, ana mujair. Wah, pengganti katok nisit ah ning kene ah. Hihi, sekalian nyemut mancingan kana. Ah. Ana wong ora ya? Aduh. Sepi euy. Aneh aduh, sama kekentengan. Aduh. Nah, aja enak lega, asik. Nangkeng, ning nangke, nangke, ning nang, ah, nganteng sih ben yang kepada teka, asoy. Wah, ada si Mas Slamet tuh. Gua kerjain ah. Dah, Mas Slamet. Langkah pendidikan power pisan. Eh, maaf, Mas. Sengaja. Biasa, ini bocah ayu, kenapa? Eh, Mas Slamet ngapain di sini? Biasa lagi mancing lah. Oh, lagi mancing. Iya, mancing iwak, ye. Bu, iwak apa sih Mas Slamet? mancing? Ya, Mau tahu nggak gimana caranya biar dapet ikannya banyak? Kayak ngapa? Oli kayaknya wari dah wari. Kasih tahu, Yakin kasih nih? tahu. Yakin. Mau tahu? Mau dong. Jawab dulu. Aduh, matre juga ini cewek. Haha. Bedewai, gocap itu sih pira sih? 5.000 apa? Sekeperak ya? Iyalah Mas, masa gocap aja nggak tahu? Gocap itu 50.000. Yes, mister, yes, mister. Yes, I'm very, very hot. Oh, yes. Okay. Oh, gocap itu 50.000. Oh, 50.000 toh ngomong toh barang Miki. Aduh. Ah, ini tangan mengke. Nah, lumayan. Nah, gitu. Oh. Wah, ada yang nggak beres nih. Gue lihat ada yang biru-biru tuh. Wah, Lisa, lu anak perawan megang duit gede-gede. Yalah Bang, emang apa sih kali-kali ada lu megang uang gede? Lu kan pelit. Sini. Ah. Sono, anak perawan malah nemenin mancing. Biar gue yang nemenin sono. Lu nyuci kek apa? Sono pulang. Hah, perawan main di bar, Gue ini gantiin. Lu ngapain mancing-mancing di mari? Pengen mancing, Mas. Aki iwak soalnya nih, ye. Iwak apa? Iwak. Emang ada iwak di mari? Iwak. Oh, ikan. Bukan ngomong. Iwak, biawak yang ada. Ho! Wedus, kampret. Aduh. Anak orang pendidikan pisan kayak bocah ya. Aduh, kayak kotor mana nyemplung motor oli kayak ya Allah. Balik mana ah, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Hahaha, mampus lo. Makan tuh biawak. Gangguin-gangguin adek gua lo. Waduh gembel lo. Pos. Mau kemana sih lu? Apaan sih Diem lu? di situ. Bentar lagi si Diki mau dateng. Diem dulu situ. Ya, saya tetep nih. Perempuan kayak lanang lu. Gak mau diem pisan lu ya. Diem di situ lu. Awas lu pergi-pergian lu. Hah? Ribet banget punya teteh. Ini kayak cewek banget lah, gue disuruh dandan kayak begini, apaan ini? Ini ya ampun. Gue disuruh pakai bulu mata, pakai lipen. Ih, gue geli sama diri gue sendiri tau gak? Lagian ngapain sih jodoh-jodohin gue sama dia? Dia aja belum nikah, udah saban tahun. Gua, adanya malah suruh nikah duluan. Mana ogah banget gua. Dia aja gue jodohin sama si Slamet tuh. Jelas-jelas dia enak, bandar telur asin lah, gue demen itu. Telur udah kagak usah pakein garam, udah asin. Dia kagak mau sama si Slamet. Ah, dasar PA noh. Huh. Males banget lagi dah. Kayaknya dia noh si Juki noh. Ih, apaan itu? Tampilan sama gua masih lakian gua. Ogah banget. Assalamualaikum. Neng Fitri ya? Boleh saya duduk di situ? Ya udah sih, duduk aja. Ternyata lo yang namanya Juki. Eh, Bang Juki ya? Kenalin. Juki. Gue Fitri. Juki, eh, Bang Juki, emang lu mau ngapain sih, tujuan lu tuh kesini? Tujuan saya mau ngelamar Neng Fitri. Lu mau ngelamar gua? Kagak salah lu, Bang. Lu salaman sama gua aja tadi kesakitan. Gimana kalau jadi istri gua? Kok istri? Kan saya yang jadi suaminya. Lah, suka-suka gua, Bang. Mulut-mulut gua ngapa lu jadi yang ribet? Ah. Bang, lagian lu kenal gua dari mana sih awalnya? Kirimin foto kamu dari Telilis. Wah, bener-bener tuh mpok gua. Mpok gua sendiri aja belum nikah, dia mau jodohin gua sama elu. Ogah banget tuh, enggak? Lihat aja tuh mpok gua. Mana tuh mpok gua? Teh! Teteh! Juki, udah dateng? Udah, Teh. Mau minum dulu nggak? Enggak, Teh. Makasih. Saya nggak lama-lama kok di sini. Jadi kan mau ngelamar adik saya? Siap, Teh. Saya udah ada uangnya nih buat ngelamar Neng Fitri. Pokoknya saya pengen sama Neng Fitri dan pengen sama Neng Fitri. Iya, Nggak apaan mau. sih? Enggak, pokoknya Neng? gue nggak mau dilamar sama lu. Teteh pokoknya nggak mau, Teh. Jangan, Ih, Neng. nggak mau, gue nggak suka sama lu. Neng Fitri, mau kemana? Gue nggak suka sama lu. Aduh, gimana sih tuh punya adik? Mau dijodohin malah kabur lagi. Dasar perawan. Duh. Suwe, suwe. Bocah ini malah uring-uringan di situ. Ada Bang Rojak tuh. Tuh, Orang apa mah sih? bangunan gue kek. Bangunin. Aduh. Bang Rojak, tungguin Bang Rojak. Ih. Wadaw, ada kembangan deh. Teh apaan sih ini? Teh monyet apa teh anjing? B. Jatuh. Mampus lu, Bang. Makan tuh teh kuda. Gue cabut dulu, Bang. Sorry. Suai batu bocah malah kabur, gue dijorokin lagi, mana kena tai lah ya. Iwak-iwak, biawak yang ada. Ho! Ngomong. Lu kesel, ngomong lu kesel, lu kesel. Orang kesel Ke arah sono, ke arah sono. Siap. Langsung udah, pokoknya kelihatan. Anggap aja Rojok udah lari. Gue di sini. Ini ngapa, Jok? Aduh, Jok, bocah ngapa, Jok? masalahnya genteng. Bocah syuting jatuh tapi jatuh beneran. Enak kan gantian. Gua dulu ini siksa sama di jatuh-jatuhan. Tadi Akhirnya dia jatuh beneran.